Imataq chay coronavirus nisqa? Coronavirus nisqa kashan uj unquy manchay sumaq, mana jampiyuqchu, imaraykuchus waq suyuspi ashkha runastaña wañuchin. Imaynatataq kay coronavirus chimpakun? Pichus unqusqa kay coronaviruswan kashan ch'ujuqtin chimpakun. Ajinallataq imatachá kashan ñapis infectasqa imaman tupaqtiyki chaywan atiwaq chimpachikuyta. Imaynatataq kay unquy coronavirus nisqa riparasunman? Kay unquywan kashaspa sinch'i k'ajay jap'iwanchis, ch'ujuspa kashanchis, mana samayta atinchikchu. Imaynatataq mana chimpachikusunman chay coronavirus unquywan? Wasiykimanta lluqsispa jatun p'achaswan riy jark'akunaykipaq. Warmikuna chukchankuta astawan pataman simphakunanku. Jark'asimita churakunki. Mana ancha micrupi riychu, aswan chakipi puriy. Ch'ujuspa maki muquykiwan jark'akunki. Mana anchata qullqita jap'inkichu, imaraykuchus qullqi ashkha makispi purin. Mana ancha waq runasman k'askakunkichu. Mana uyaykita tupakunkichu. Makisniykita alcohol en gel nisqawan churakunki. Wasiykiman chayaspa mana ni imatapis tupaychu. Ojotasniyki urqhukamunki, p'achasniykitapis urqhukamunki. Wasiykita k'uchunchanki, ama khuchita jap'inkichu. Celularniykita pichamunki. Makisniykita jabonwan allinta mayllakunki. Tatakuna, mamakuna, ama phutikuychu, qullqiqa rikhurimullanqa. Qhanllapi kashan kuska kay coronavirusta atipananchikpaq. Mana wasiykimanta lluqsiychu.